Үтүө күнүнэн буоллун биһиэхэ холбоммут көрөөччүлэрбитигэр. Биһиги биэриибитин сэргээн истээччилэргэ төрөппүттэр уонна оҕолор. Бүгүн биһиги быһа эфиргэ сайыҥҥы ааҕыы программа чэрчитинэн сахалыы остуоруйа билиһиннэриэ, сэргээн сэһэн кэпсээннэрэ бырайыакпытын үлэтин салҕыыбыт. Бүгүҥҥү ыҥырыылаах ыалдьыппыт Арассыыйа үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын народнай артыыһа Сергей Зверев-Кыыл Уола аатынан Үҥкүү театрын артыыһа Дмитрий Артемьев. Үгэс быһыытынан остуоруйа дойдутугар айанныахпыт иннинэ ыҥырыылаах ыалдьыппытын кытта кылгастык кэпсэтэбит. Дмитрий, эһиги чороон хомуйаргытын билэбит, ол туһунан кылгастык кэпсээн. Дорооболорун, дьэ, бука барыгытын уйгулаах тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Чороон диэн бу сахалар былыр-былыргаттан баччааҥҥа дылы кымыс кутан иһэр иһиттэрэ. Мин алгысчыппын. Инньэ гынаммын бу чорооннору муһаар туттар буоламмын куруук даҕаны Уруу-уруккаттан быһа интириэһиргиибин буоллаҕа дьэ. Ол иһин маткам хата хайдай бу. Ханньы. Те манны күнү да. Мунньабын ин. Онньа гынаммын буоллаҕына ин билигин коллекциябар биохонча чороонноохпун. Биохонтон тахха. Үрүҥ көмүс да чороон баар, мас да чороон баар, туой да чороон баар, хрусталь да баар, гжель оҥоһуга чороон эмиэ баар. 57 сыллаахха Россия государствота Саха сирин кытта холбоспутугар анаан оҥоһуллубут эмиэ былыргы чороон диэн, Шапошников диэн бастакы саха чорооннорун оҥорбут маастар оҥоһуга диэн, гжельгэ Рига куоракка оҥоһуллубут чороон диэн чэчи курдук Саха сиригэр бастаан оҥоһуллубут погодтарга хакастанан оҥоһуллубут чорооннор эмиэ бааллар. Алгыс чорооно диэн били ортотугар курдаах улахан чороон. Ол чороону мин бэйэм оскуола үөрэнэ сылдьаммын сэттис кылааска буоламмын ууран ол мунньуубун дьэ онтон саҕалаабыт эбиппин. Чорооннорбун буоллаҕына билигин ыһыахтарга туттабын. Аллааттар ийэлэрин кытта сахалар сулууспалар чаастарыгар тиийэрбэр эмиэ чороонноохпун туспа. Кыра оҕус чороон бар айаҥҥа сылдьарга диэн, улахан тойон чороон диэн баар, балхах чороон диэн баар. Ити курдук араас чорооннор бааллар иһин. Ол гынан баран били коллекционер буоларын быһыытынан иһиммиир өссө даҕаны чорооннору хомуйуохпун баҕарабын. Араас чорооннор иһиттэрэ чорооҥҥо майгынныылар эмиэ бааллар. Ол курдук Таиландтан аҕалбыт эмиэ иһитим баар, холобура, онон буоллаҕына чэ Күммүт халты хомуйуом дии саныыбын. Чорооннор ол курдук киэргэлэр курдук турбаттар. Хайын кэллэҕинэ үөрэллэр. Киэргэ кымыс кутабын, быырпах кутабын, иһэбин, дьону алкыыбын, сири уоту аһатабын. Ити курдук чэ. Аһаа, махтал Дмитрий. Чороон суолтатын туһунан өссө элбэҕи биллибит, иһиттибит. Дмитрий биһиэхэ бүгүн остуоруйа кэһиилээх кэлэн олорор. Бүгүҥҥү остуоруйа аата Дьол Чорооно. Чурумчуку уус туһунан. Остуоруйа ааптара Саха Республикатын народнай суруйааччыта Суорун Омоллоон. Чэрэ Дмитрий. Суорун Омоллоон Дьол Чорооно. Чохороон сүгэлээх, тордох ирдэх таҥастаах Чурумчуку уус олорбута эбитэ үһү. Кини үйэтин тухары чороон оҥорор идэлээх. Ол да буоллар бэйэтигэр биир да чорооно суох хаалар эбит. Соно уһаабат, ааһара-туорара ааспат эбит. Мантан Чурумчуку санаата сүөм түспүт, мунчаарбыт, чороон оҥорор чохороон сүгэтин илиитин таһынан эйсэн кэбиспит, сыппыт уонна утуйан хаалбыт. Арай биир сарсыарда уһуктан кэлбитэ, уһаммыт маһын быыһыгар биир бэртээхэй диэн бэйэлээх сабыс-саҥа чороон тахсан олорор эбит. Көннөрү чороон буолбатах, көмүс чороон Күн диэки үстэр бүтэн ыллахха арыынан аллар, кымыһынан кыынньар, сүөгэйинэн мөлбөйөр, дэлэгэй быйаҥы санаатынан дэбилитэ турар дьикти чороон эбит. Чурумчуку үөрэр, өрөгөйү үрдүүр, чугастаах ыалларын ыҥыран ыһыах ыһар, аан ийэ дайдыны, аламай маҕан күнү алгыыр, алтан сэргэни анньар. Чурумчуку бу дэлэгэй быйаҥынан дэбилийэр дьикти көмүс чорооммутун ыраах олорор ыраахтааҕы тойон истэр. Ыраахтааҕы бу чорооҥҥун сыыран Чурумчукуга илдьиттиир. Дьикти көмүс чорооҥҥун миэхэ аҕалан биэрдин диир. Чурумчуку ыраахтааҕы илдьитин истибит, ол да буоллар чороонун киниэхэ иппэтэх. Онуоха ыраахтааҕы Чурумчукуга бэйэтинэн тиийэн кэлбит: «Чорооҥҥун миэхэ тоҕо илпэтин?» диэн көбүөлээбит. Онуоха Чурумчуку: «Бу чороонум миигин аһатар-таҥыннарар, Ону биэрэн баран мин хайдах тыыннаах буолуохпунуй, күн ыраахтааҕыам диир. Чэ, кыһын устатыгар аһыыр аскын, таҥнар таҥаскын тэрийиэм диэбит ыраахтааҕы. Чурумчуку эрэйдээх, маныаха сөбүлэнэн, үксүгэр куттанан даҕаны чороонун ыраахтааҕыга биэрэн ыыппыт. Кини ылбыт аһын-таҥаһын кыһын устатыгар аһаан, таҥнан, бүтэрэй кэбиспит. Иккис кыһыныгар эмиэ аччыктаан тоҥон барбыт. Инньэ гынан Чурумчуку ылбыт аһын-таҥаһын бүттэ, ыраахтааҕы чорооммун биэрдин диэн илдьиттээбит. Биллэн турар, ыраахтааҕы Чурумчукуга чороонун биэрбэтэх. Оччоҕо Чурумчуку ыраахтааҕыга бэйэтэ барбыт. Бу баран иһэн сис тыаҕа икки тырыык ыты, үс сур бөрөнү, үс хардаҥ эһэни көрсө түстүм. Бу ыраахтааҕы кыыллар эбиттэр. Кини Чурумчуку кэлиэ диэн эрдэттэн бу кыылларга кэллэр эрэ ыйыстан кэбиһээриҥ диэн эрэппит, киксэрбит эбит. Кыыллар Чурумчугуну көрөөт, ырдьыгынаан баран тиистэрин таһааран, бэлэстэрин атан арҕастарын түүтүн адаарытан хабаһырсан кээлтэр. Чурумчугу кыыһырбыт. Кини кыыһырдар эрэ туох да холобура суох күүстэнэр эбит. Инньэ гынан бу кыыллары сыгынньах илиитинэн харбаталаан ылан, айахтарын томторуктаан баран атахтартан таҥнары куругар баайталаан кэбиспит. Онтон кини ыраахтааҕы да барыһыгар тиийбит. Ыраахтааҕы тойон, чорооммун аҕал диэбит. Ыраахтааҕы чурумчугуну көрөөт, халлаатырыгар бирикээстээбит: «Баһын былаахыгы уура охсун» диэбит. Халлааттар чурумчугуга сырсан кэлбиттэр, баскын былаахыгы уурабыт дэспиттэр. Чурумчугу кыыһырбыт, курун быһа тыыллан кэбиспит, онуоха икки тырыы кыт, үс сур бөрө, үс хардаҥ эһэ ырдьыгыныы түспүттэр. Халлааттар уолуйан куттара ыстанан куттаммыттар, төттөрү сырсан хаалбыттар. Чурумчуку ыраахтааҕы эмиэ киирэн кэлбит. Аһа, көмүс чорооммун, дьикти чорооммун диэбит. Ыраахтааҕы соһуйан айаҕын ата түспүт, онтон дьадараалларыгар хаһытаабыт: «Илдьэн Байкалга быраҕын!» диэбит. Дьадарааллар Чурумчукуну Байкал биэригэр илдьибиттэр, быраҕаары уу кутутугар аҕалларын кытта «Уоһум обоор!» диэбит Чурумчуку. Онуоха уоһа бүтүн Байкалы оборон ылбыт. Быраҕар Байкаллара суох буолан хаалбыт. Дьадарааллар сөҕүү бөҕөнү сөхпүттэр, куттанан куотан хаалбыттар. Чурумчуку эмиэ ыраахтааҕы кэлэн эппит: «Аҕал, көмүс чорооммун, дьолум чороонун». Ыраахтааҕы үөһүн таптарбыт тиэрэ баран түспүт өйдөнөн баран Чурапчыкыны аны бэйэтэ сууттуурга тэриммит. Кини уокка уматарга санаммыт. Икки хайы кэрдин ааппаҕа аҕалбыт, кутаа уот отуннарбыт. «Быраҕын уокка!» диэн сэриитигэр хамаандалаабыт. Онуоха Чурапчык эппит: «Уоһум кол!» диэбит. Уоһа туран бүтүн Байкалы төттөрү суккуйбут. Байкал уута дэбилийэ түллэҥнии түспүт, кутаа уот умуллан, уу анныгар тимирбит. Ыраахтааҕы сэриитэ хайа үрдүгэр куоппут, оттон бэйэтэ суону бэрт, кыайа сүүрбэт буолан Байкалга былдьаппыт тимирэ-тимирэ күөрэйбит, күөрэйэ-күөрэйэ тимирбит. Оттон көрдөспүт: «Чурумчуку, үрүҥ күммүн сүтэримэ, Көмүс чорооҥҥун ыл, улахан кыыспын ойох ыл уонна хаарыстыбам аҥаарын эн бас бил диэбит. Онуоха Чурумчуку ыраахтааҕыны ууттан хостообут, дьолун чороонун ылбыт. Ыраахтааҕы улахан кыыһын ойох ылбыт. Хаарыстыбатын аҥаарын бас билбит, дьикти чороонун үрүҥ илгэтинэн ыйга күҥҥэ ыһыы быспыт. Онтон билиҥҥэ диэри кини ол күндү көмүс, дьикти кэрэ чороонун быйаҥынан бар дьону аһатан, таҥаннаран олорбута эбитэ үһү. Махтал, Дмитрий. Дьэ биһи бу көрөөччүлэрбитигэр туох баҕа санааҕытын этиэххит этэй? Бу кырачаан көрөөччүлэргэ, төрөппүттэргэ, онно истээччилэргэ. Дьэ, күндү кыра көрөөччүлэр, уолаттар, кыргыттар, төрөппүттэр уонна иитээччилэр, бу көрөн олорооччу бары дьоҥҥо мин кырыы кыын ааһан, сайаҕас санаалаах сахам дьоно күөх окко үктэммит, айыылардыын алтыһар ытык ыһыах күн буолан ааспытынан, самаан сайыммыт сатыылаан, куйаас үтүө күннэр үүммүттэринэн эҕэрдэлиибин. Эһиги дэлби сөтүөлээн, дьэдьэн отон хомуйан, дьоҥҥутун кытта үөрэ-көтө, кинилэр тылларын истэн, эбээҕитин, эһээҕитин кытта сахалыы кэпсэтэн, куруук да буоларын курдук сайыны үтүө санаалаах бэт баҕайытык атааран, онтон улахан дьоҥҥо мин оҕуруоккут үүнүүлээх буоллун, оккут-маскыт үлэтэ үмүрүйдүн, кыра кыһыммыт кэллэҕинэ Хоноҕор хонууга хоноҕор муостаахпыт, аһа-үөлэ дьэ илгэ сайыҥҥа бэлэмнэнэн, этэҥҥэ эмиэ кыһыҥҥыга бэлэм буолун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Байын-тайын, быр-бааччытык этэҥҥэ олорун, ыалдьыман, сүтүмэн. Үтүө, быйаҥнаах сайын үүннүн диэн алкыыбын. Махтал. Дьэ ити курдук киһи бэйэтин дьолун туһугар чурумчуку уус курдук, чороонун турууласпытын курдук туруулаһыахтаах. Дьолун мүччү туппакка сыаналыах, харыстыах тустаах. Өссө төгүл Дмитрийгэ улахан махтал биһиги быһа эфирбитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, үлэҕитин өссө үрдүк ситиһиилэри, чыпчааллары баҕарабыт. Аныгыскы көрсүһүүбүт бэс ыйын күнүгэр буолар холбонооруҥ, болҕомтоҕут иһин махтал.